Nyob zoo hnub tshiab os, rov qab tuaj thaij movie puag tom zos Thoob Haim tom no na. Nws li ntshai aub no, Koob thiab Nas Lis nkawd tseem sib thawb sib thawb mus rau aub, Nas Lis kua muag tib si xwb. Aub yeej tsis tau ib zaug li. Aub tom txij ob zaug nce mus. Hnub no kuv tus niam tsev kuj ho mus thaij cov me nyuam lawm nyob rau sab tom Dooj Daj lawm, ces kuv ho tuaj thaij pab no nyob rau tom zos Thoob Haim tom no na. Nas Lis kua muag ntws si ntws si taug kev, Nas Lis ntshai aub dhau. Sib tham lus ntxhi ntawm koj lawm. Yog li ces koj coj kuv mus si puag saum tus mlom zoo nkauj saud yog no koj aw no. Es ib tug mlom ntawm nyob nram nroog lawm. Lawv tus mlom peb twb pais nram nroog ne. Tsis pom neb mus, los rau plaub xwb peb mus nyob saum tuav. Nws li ntshai nws li tsis kam mus. Ib ob, sib tham lus ntxhi, ib ob peb. Koob, tam sim mas neeg txawv aub lawm. Yog Nas Lis os, koj sim qhia txawv li cas no. Neeg. Nas Lis ntshai tus aub ntawd. Nas Lis kua muag, Nas Lis thawb pem tus aub ntawd, Nas Lis kua muag teem yees. Nas Lis aub tseem ntshai zog, Nas Lis txhob ntshai aub, aub tseem ntshai peb zog. Ua cas koj ho tsis rau khau na? Cas koj ho tsis rau khau? No no, no no, li rau khau ka. Los, cas kub hnyiab ko taw. Dag xwb, peb rov qab mus thaij pem es. Tij Xeeb nkawd. Txiav plaub tag cuag cuag luam li cuag hlob li no ces txiav pob ntseg thiab raug pob ntseg tiag tiag li. Ua Suab Cua thiab Suab Cua tus niam tij Xeeb ho muab thaij ib tshav uas nkawd sib ntsib sib tham txog Koob lub qe. Ua cas mus tsaws los xwb? Kho laij ka. Saum ntuj xwb. Cas lawv tsis xav pom kuv, lawv xav pom nej no thiab muab nej tso rau lawv saib no. Aub tom, aub tom tsam aub tom yuam kev. Suab Cua thiab Suab Cua tus niam tij Xeeb, niam hlob Xeeb nkawd hais txog Koob lub qe kom Koob nti tsis tau li no cia seb zoo cas na. Thaij puag tom kev tsheb tom no, thaij tom kev nkag tom npawg Tsuas Huam lawv sab tom no na. Koj mam los pem no los me ab me. Koj kev tsheb loj ho me ab me los pem no. Dawb tiag tiag, leej muam koj dawb tiag tiag, cas ntxim ntxim nyiam koj dawb tiag tiag. Hais lub tsho na. Tsov tom, kuv tias niag tsov tom cas hais tau kuv xiav piaj loj loj li os. Qhov muaj ces ces tag ib hnub no ntseem sim rov qab hnav tiab hnav ris zoo ntawd. Hnov ob tug me nyuam poj ntxoog pem no ua si vias vias pem no, peb mus saib seb yog leej twg na. Suab Cua sij luaj, koj nce nto saum Suab Cua tsis nqis li. Txaus lub zog, txaus lub zog, na li zaum ces Suab Cua ya pab pab. Ces neb ua txaus lug mus koj na. Sawv ne koj thiaj sawv, sawv pab pab zoo cas, tej ib leeg ib ncua, ib leeg ib ncua. Ho piv xav na li, cov tias, ua tsis laib tiag yog. Sib kawg. Txaus hlub kawg, txaus hlub kawg. Na li tso ces tus ntawd laib, na li tsis tso ces tus ntawd tsis laib, tus ntawd ua tsis laib na li nce saud no. Koj tso koj tsawg kis lus? 59, sub cua ne. Koj hnyav tshaj sub cua 9 lus na. Seb txaus hlub tiag. Ntsia na li kuj thav maj na, ntsia kiag sub cua txaus hlub. Txaus hlub tiag. Koob, Koob, li npias tau koj haus kom qab xab qhuav wb mam thaij nees ne. Tuaj txog tom hlob lawm no lawm tsum xab nab xab num nrua npias laus ho. Nqis mus thaij nees tso na. Txaus hlub tiag lawm. Ntsia sub cua ces zoo li kuv tus kab tus na. Ok, koj nyob twj ywm, ok, tso hauv, tso hauv, tso hauv nyob twj ywm, xab lawm maj ntiab, cam kom sub cua li, kom sub cua twj ywm, koj xab nti seb puas rov lawm, tso sub cua sab koj tso, tso sub cua ti nkaus hauv av, tso, tso, ok, tso sub cua rau av, tso, ok, tso cam kom, cam kom, peb cam kom kiag hauv av no seb nws puas haj koj na. Hlob nkawd qhov chaw ua si no zoo nkauj kawg na. No yog nyob ntawm uas Xuam Xu Kij na, Xuam Xu Kij los mus nyob rau sab Laj Qhaib Laj Qhuais ntawm no yom. Leej twg dua kev ntawm no ces kav tsij tuaj ua si. Hlob lawv muaj tsev txais tos tab sis na, txais tos xws li ua vas koj vas kawj, ua si, ua vas kawj ces tuaj ua tom no lub tsev tom no na, cab cees ua kom zoo nkauj tau teej rau nej tib si. Vas kawj ces lawv muaj cov koj tshem ces lawv tau teej zoo nkauj muaj rooj muaj tog rau. Leej twg ua vas koj vas kawj tej xav tuaj ua si hu nkauj ua si karaoke ua si no los hlob lawv kuj txais tos na nyob tom no. Leej twg xav nuv ntses noj ua si khoj phua, lub caij no ze 30 lawm mus tim tshav pob los no no tsis zoo mus no los tuaj ntawm Xuam Xu Kij no na, zoo siab txais tos txhua leej txhua tus. Nuv ntses noj los yeej tau na, yog nej nkees nuv los mam nuv laij kis lus rau nej ci noj zaum tej roob tej tog no sib tham xwb los yeej tau. Ho leej twg yuav coj hluas nkauj tuaj zaum haus npias li Eb Koob tam sim no ua hav los yeej tau, yeej tau yam nkaus na. Zoo siab txais tos txhua leej txhua tus na. No mas los thaij nees na ha, tso tos. Koj teb na li, koj tib ntiab koj tsaug hlo ceg ces na li tsa tawg hlo. Tib ntiab, tib ntiab. Txaus hlub tiag ntuj, ob leeg me nyuam yaus tod. Saib mas, saib mas cov txaus hlub. Tsa taw. Ua nqa mus rau hlob lawm. Ob khau peb khau rau hlob los wb mam haus li. Los yog tsis cuab hli los haus ua ntej wb haus thiab qab. Qab koj peb khau koj mus rau lawv peb. Wb mam haus. Npias Laus ของคนลาว คนจริงใจ แซ่บ พี่น้องเพื่อนแท้ ยังซื้อให้กิน ช่วงนี้แพง Lub caij no kim kim li ces leej twg tsis yog kwv tij phaj thab ces tsis yuav rau hauv li no, ces thiaj paub ces tsis muaj nyiaj yuav li. Thaij nees kiag tso, twb tsis thaij nees yuav cas tuav na. Pab koj nqa npias mus rau aib los hauv pem, hlob los hauv pem. Lawv muaj tub zoo rau ho, lawv cov tub pem twb cov tub txim txiaj tub muaj nyiaj xwb ho. Ces yog kho mus thaum lawv muaj ib ob tug tub nyiam yus. Nqa mus rau hlob, hlob lawv peb txiv tub pem, rau hlob peb txiv tub. Hais tias kuv muab, ces hlob lawv. Kuv twb npaum li cas no. Ces rau hlob lawm pem koj ib leeg ib khob. Koj tias tsis yog kuv nkees, txhob nkees kev me no. Ces rau tus hlob no tsau lub pem koj ua ntej. Tus hlob no tsau lub pem koj na, tus hlob no tsau lub pem koj. Ces muab rau tus nam tso dawb thiab. Hlob tus tub xwb, tij laug pem koj tus tub xwb, ces rau tsuas cas tij laug ho npias no. Peb yog tus tswv cuab ntawm qhov thaj chaw ua si no yom. Movie tso na. Taug kev puag tim cov vaj paj tim los thiab yog. Hlob thaj chaw ua si no tab tom ua lawv chaw zoo nkauj rau nej txhua leej txhua tus na. Yav tas los peb twb tuaj ntawd hlob twb ua tsis tau laib haib na, vim tseem pib ua xwb tiam sis tam sim no ua laib haib kawg nkaus. Nej tim los kuv mus tuaj tim no thiab. Ne, koj nqa raws tiab zoo li na. No tiab tiab no meem txawm li, kuv hle kiag xob hnav. Tsam twb tsis thaij ne, twb tsis thaij yog tsis hle. Sib cog kuj txaus hlub kawg na. Nws zoo li cov me nyuam yaus, nws zoo li cov me nyuam yaus uas hnav tiab xwb tsis paub hnav ris, hnav ris xwb tsis paub hnav tiab na. Ces yus pheej tau hais tau kho raws xwb. Peb tuaj caij cov nkoj koj qhav xuav, tab sis lub peb caij lub xiav xiav, nqis hauv koj ces los cov dej tawm twb muaj tus pab los. Mas muab. Tom no yog hmo ntuj na, tom no leej twg xav tuaj zaum ua si hmo ntuj, coj hluas nkauj tuaj zaum ua si hmo ntuj, ua vas koj vas kawj karaoke tej los yeej tau. Lwm xub phob peb ib tsoom kwv tij Hmoob Meskas na, yog twg los saum ub los uas nej tsis paub no yom, nej tsis paub tias o peb xav mus noj haus pheej yig thiab xav mus zaum teb chaws los lom zem hmo ntuj nruab hnub los yeej tau no ces nej tuaj qhov no na. Hlob lawv kuj yuav tsis kim thiab no kuj yog peb Hmoob li ntiag tug xwb ces zoo li ua dab tsi los kheev zog no na, yus hais loj hais lus thiab los lawv kuj tsis khib oos thiab lawv kuj ho paub yus thiab. Ces zoo kawg kawg li os. Muaj chaw rau nej nyob, muaj fais fab rau nej siv, ho yog zoo yam nyob rau nej teb chaws koj yus nqa cov teb mus pua pw no yom, yus pua pw ua si hmo ntuj sib tham tej los yeej tau yam nkaus ntawm no los yeej ok tshaj plaws li. Pem no no ces roob Thwj Suab na, Thwj Suab, roob Thwj Suab. Ces thaum koj luag ntxhi rau pem hav zoov xwb yog los, luag ntxhi rau pem hav zoov ces yog. Ha, rhiaj mus muab, tib plhaw mus, koj tib plhaw mus muab. Hmo ntuj tej tuaj zaum ua si tej los tau tag. Zoo nkauj, hmo ntuj koj tuaj qhov no zoo nkauj. Ci plas. Zoo li cov neeg Kaus Lim os, zoo li cov neeg Thaib, peb tej mus sib khawm sib puag. Koj tsis pom lawv twb ci ua noj haus ntawm tej koj ua si tej koj. Ntses tuag lawm. Quaj. Koj muab tsis tau koj quaj. Tus pas koj dig los ces coj los ci noj. No no, los na los. Kuv tuaj tiv thaib na ces nej sib tham luag ntxhi mas mas tej no kom laib tej chaw zoo zoo nkauj tej no na. Thiaj mus vim koob thiab. Koj tias nws tuag nws mus no npaum no na. Poj ntxoog. Los sub yog. Kav liam nws los mas yog koj muaj siab dig luaj na. Los kuv thaij nkawd. Tsis kam koj tsis los no. Tsuag tsuag. Fais fab yeej txog ntua chaw no, fais fab txog ntua chaw ces tom teeg zoo nkauj li no. Ib yam lawv yug muag pes nas xij ple ces lawv pub zoo tag zog ces ntses loj zoo lawm. Tim qhaj tias koj saib lawm tsuas kav tsawb tsuas ub tsuas no rau noj li, koj saib tias koj lub cav tsuav lawm. Tsuas kav tsawb hliv rau. Xav tuaj nuv ntses. Ib, nej tsuas ua thaj pas tas, tsuas ua thaj pas tas, thaj pas tas, ib ob peb. Koj tsis mus no kuv yuav maj mam kis koob raws. Koj tos koob tuaj tiv txais. Sub cua khiav tsis yeej tag nrho. Kwj ha no kwj ha tau muaj xaj thiab, cov tsawb qus. Cov tsawb qus, hlob tuaj yuav puag xyoo 95 los 99 no. Yuav cia puag xob mais ntawd thiaj tseem muaj cov ub no qus pem kawg. Yog vaj khaum thiab, muaj nws npe thiab. No tshuav qhob noom ntawm koj, koob hauv ib khob npe ces thaij neb sib sib tham txog ntawm neb lub neej, seb nej yuav ua cas. Koj tias haus npias los tseem nqhis lawm. Sub cua haus sub cua lub meej ne. Txij kiag no kuv pom dab ntse yog sab los yog koj nqig zus nqig zus, zoo koj dab ntse, koj muaj rau dab ntse. Koj tsis zoo tau niag Tshiab Khim o li ntawd, koj zoo tau niag, zoo tau niag Hmoob Phob. Phaj dab tsi ntawd? Ntuj thaum tseem tej no na. Tab tom haus thiab cov no thiab, khoom keb. Muab koj daim tiag hle kuv thiaj tsis xu siab pais. Hle tam sim no. Twb hnav ris los pheej yuav nqa tiab lub li rub rau kom khuab qhov muag. Koob tias koj zaum puas ruaj kuv tsa taw vos. Qab zib xwb sav. Qab zib. Zoo siab haus txais tos nej txhua leej txhua tus rau peb lub 130 Xeev Khuam xyoo no thiab txais tos los rau tim kuv xim tsev na. Txog 30 no ntshe nej yuav mus ua si ho kuv tuaj zaum zov ntawd no ntse xwb. Kis tias. Nej tseem muaj no 30 nyuaj tuaj noj ntses tim no qhia tshaj. Zaum haus npias puag lev thaij duab ua si. Yog nej muaj poj niam me nyuam no koj mus ua si ntiav cas los ze os. Tsis kawg tuaj nyob no haus coj tej laus tuaj ua si tuaj zaum tham pem no mas khav tshaj. Ib pliag koob pob tsaig nqa hlo ces. sim no. Npau a xyem kom zaum li koj na. Tsis yog na, zaum ntawm koob na. A xyem twb tias kom zaum ntawm koj na, a xyem tsis yog hais kom zaum sab tim no na. Npau. Na li muab ntaus ua leej. Txawm li koj thiaj koj los saib nkawd zoo seb koj puas paub tias yog tus twg tus no koj thiaj nees na. Xyov paub. Koj tias neb ob tug koj tus twg yog tus kuv, tsis kuv tus hluas nraug. Nkawd ob kwv tij me nyuam ntxaib los yog tsis yog? Ntxaib yog. Nkawd ob kwv tij no yog me nyuam ntxaib los yog haum wb zaj movie huab tus hluas nraug na. Tau koj ho paub los koj twb nrog ib vuag ne, koj cia kom tooj xij tshwm plaws li no saib sab no paub dhau. Thiab tus pem no mas nws ho puv zog, tus no mas nws qis zog no ces koj ntsia, koj cwj li ntawd na kuv paub koj na, ho yog ntsia ncaj no tuaj koj yuav cas cwj zoo thiab. Tus tiag tus tij laug tus tiag tus kwv no. Ua cas peb ua neeg nyob na cov me nyuam ntxaib cov kwv yeej loj rau cov tij laug yuav cas yog txeeb mis noj heev. Pub yam tiam sis mas tseem tsis hais Nplog los Hmoob tsis hais mab suab yam tus twg yog tij tus ntawd yeej yog me dua. Tais ntxawm ob niag nram nrad los seb tus tij laug yog me ho kwv rog ploj, tiam sis tib lub ntsej muag tsuas ib tug yog ib tug rog xwb. Koj twb hais tias xav xav na. Ces no tias ab tsi na, kam los? Ab tsi na kam los? Koj tias laj tog tshaj plaws. Qhov me ab me tuaj tej zaum tsuas zog hauv tsev koj los. Taug kev tuav mis thiab tsam mis poob tsov tom. Taug kev mas rhia tag zog yeej tsis hav xam yus tej khoom kom zoo li. No tsis yog. Tsov tom, cov muaj lub me tias no yog poom paub. Mus nqa tau tuaj zaum ne. No mas nqa tau tuaj dab zoo nkawd thiaj tsis txaj muag. Ces thaum neb tuaj tid neb tuaj ob leeg koj los yog cov no? Npawg Lauj lawv los? Ces koj tus kwv mas tuaj. Txog nej tsis tos no niam paub tus no tus tij laug no yog hib pum yog li ntawd ne yog nrog npawg Lauj los nyob tom no kuv tias. Txawm yog mas kuv tias tsis tshua pom nws na, tau kuv tias nws ho tias koj tus tij laug hu los no kuv tias npab ces nws tseem sib sib paub ntshe tus iam koj tias tsis yog thiab no. Me nyuam ntxaib ntawd thiab, khub ntawd khub koj nyiam nyiam na. Koj puas nyiam? Nyiam tij laug los kwv? Ob tug ntawd keej sib ntaus tag nrho na. Zoo ib yam nkaus xwb. Koj hnav tiab sav. Tab sis daim xiav tsis xiav tsis. Tsa kawg siab zog. Cov qhov nej dawb kawg yom. Hnav ris xeej xwb los yus cas tias dawb kawg yom. Dag tsis txiv tiag. Dag ntau tsis tau txiv. Dag ntau ces tsis tau txiv no. Qhab no me ab mej twb hle ris no, koj tus koj tsis hle. Peb yuav ua kom luag muab yus ces kom yus zoo siab. Los Koob xu xu siab na, Koob hais ntawd na. Tias ib ob peb. Txiv Xeeb, wb twb sib tham ntev tag no lawm, thaum twg koj mam tuaj coj kuv mus nrog koj nyob na? Mas kuv yeej yuav koj xwb, tab sis kuv twb npaj tsis tau laib ne. Tsis yuav txiv, mas nws muaj hlo nrog tiag li. Ces koj hais no, ua li cas koj tseem npaj tsis tau laib no? Nyiaj los koj twb khwv txaus lawm ne, puas yog hais tias koj mus tu siab los? Ua li cas koj ho npaj tsis tau laib no? Nyiaj koj twb khwv txaus lawm, puas yog tias koj mus tu siab los? Puas yog koj hais tias koj mus tu siab? Puas yog hais tias koj mus tu siab los? Lawm no, nyiaj los koj twb npaj tau lawm ne. Puas tas lo lus kawg koj hais cas ne? Koj hais tias ua li cas koj ho npaj tsis tau laib no? Nyiaj los koj twb npaj txaus lawm, puas yog hais tias koj mus tu siab los? Lawm no, ua cas koj ho npaj tsis tau laib no? Thaum tseem cwj. Ib, ob, peb. Thaj li ntawd xwb. Tso tom, xav nws dab tsi no. Qw cuab lov tag rau hauv. Li tias lov rau hauv los yeej tsis qw mus no thiab, vim nws yeej yog yam. Ob tug hluas nkauj puas tas, peb tug hluas nkauj puas tas haib os. Es Koob pw hauv kev Koob tsis pom. Tsis yog tus ntawd nws muaj nws kab. Ob tug. Pub nram ntej koj tsis pais, nram ntej pub nram ntej los. Li no tsheb los. Kuv zoo tsam tsheb pib ke ceeb ne. Peb ces niaj hnub niaj hnub tuaj taug kev zoo li no, thaij movie rau nej saib xwb los zam txim pub na. Tsim nyog muaj ub muaj no tseem ceeb mas mus kig koob rau nej saib, tso rau saum huab saum cua rau nej saib tiam sis mas niaj twb tsis muaj dab tsi li ces thaij qhuav li no nej saib xwb los xav xav li cas na. Ok, no koj los ntej, muaj ob tug hluas nkauj los pab nrad los na. Kuv tso ob tug hluas nkauj rau lawv saib tso. Tawm me ntsis kuv tso hluas nkauj nej saib, lawv saib. Txoj kev no mas zoo nkauj tshaj, tsis yog hluas nkauj zoo nkauj no, txoj kev zoo nkauj. Tso rau xwb xav cas yom. Txaus ntshai luaj li os me ab. Tej zaum ua tsi no koj tau los lawm. Sawv.